السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، ثم أما بعد. Idan neẓra ay aytma deg dders n lǧumuɛa iɛeddan, annuɣ Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ay aytma iweṣṣa-yaɣ f lxalat. U nenna-d annuɣ xilla yessetma-tneɣ yellan ccektayen-aɣ-d, yeɛni سوء العشرة الزوجية yellan uyar-asen waḥid irgazen-nsen. Ayen yellan d tamuḥeqranit-agi, ayen yellan d lbaṭel-agi, ayen yellan, yeɛni, ur isqumay ara s lḥeqq-nsent, ur s-ittafk ara lḥeqq-nsent, إلى غير ذلك ay aytma. Ayen i neẓra deg dders iɛeddan, u nenna-d akka annect-aya merra mačči d ayen i ɣ-d-iweṣṣa fell-as Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. ولا شك أنه كذلك ay aytma, ilaq ad yili الاحترام متبادل. Akken i ɣ-d-ttcektayent lxalat, akken kadalik i ɣ-d-ttcektayen irgazen. Nnan-ak a ccix kadalik, ula llant d lxalat kadalik ur ttqadarent ara irgazen-nsen. Ilaq ad ɣ-d-tehder daɣen f wakk annect-a daɣen. Anɛam a yemma. Wayen labud d akka annect-a ara d-nehder ass-agi, in ca Allah tabaraka wa taɛala. Nextem ay aytma dders n lǧumuɛa iɛeddan s ḥadit Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, anda i d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, yenna-d: لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها. Fa yenna-yak Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, lukan iǧuz deg ddin-nneɣ ad isǧed yiwen i wayeḍ من باب الاحترام. Yenna-yak lukan d amezwar i ṭelbeɣ i wakken ad iqader wayeḍ, ad iḥtarem wayeḍ, yenna-yak lukan ṭelbeɣ tameṭṭut ad tesǧed i wergaz-is احتراما له، لأنه lḥeqq-is fell-as meqqer, yesɛa lfeḍl fell-as. ولهذا teqqar-d Ɛica رضي الله عنها: لو تعلم المرأة، tayi menhu i d-ihedṛen? Tayi d tameṭṭut n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Fa teqqar-ak Ɛica رضي الله عنها: لو تعلم المرأة ما لزوجها عليها من حق لمسحت تراب قدميها. Yenna-yak lukan ad teɛlem tameṭṭut d acu i yesɛa urgaz-is fell-as lḥeqq, yenna-yak lukan ad s-temseḥ aɣebbar n iḍarren-is. Wa ad d-nbeyyen akka annect-a ay aytma, annu aytma deg ccreɛ-nneɣ yeǧɛel Ṛebbi lɛalamin i urgaz f tmeṭṭut lḥeqq yellan meqqer. Iqqar-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, tusa-d yiwet tmeṭṭut ɣur Nnabi عليه الصلاة والسلام, tenna-yas: weṣṣi-yi. Akken Nnabi عليه الصلاة والسلام yettweṣṣi irgazen, kadalik yettweṣṣi lxalat. Tenna-yas: يا رسول الله, tenna-yas, weṣṣi-yi. Yenna-yas: أذات بعل أنت؟ Yeɛni tesɛiḍ argaz, tzewǧeḍ? قالت: نعم. قال: انظري أين أنت منه. Ṭṭal leɛmer-im, anda lla-kem kemmi zi-s. Tettqadareḍ-t, testuɛeḍ-t, إلى آخره. Tenna-yas: d wayi i d tawwurt-inem n lǧennet, d wayi i d tawwurt-inem n tmes. Fa ilaq ad ḥṣunt ay aytma lxalat-nneɣ mliḥ, mliḥ. Annu irgazen-nwen, d wayi i d tawwurt-nwen n lǧennet, d wayi i d tawwurt-nwen n tmes. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. Tameṭṭut yellan irḍa fell-as urgaz-is, tettqadar-it, tettṭuɛ-it, txeddem-as lecɣalat n uxxam, yeɛni ur s-teǧǧa d acu i d lḥaǧa i yellan, yeɛni irḍa fell-as, xlaṣ. D tameṭṭut wa ɛliha lklam. Mer'a ṣaliḥa. Irḍa fell-as, tamam rriḍa. فأيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة. ولهذا قال النبي عليه الصلاة والسلام في حديث آخر، i d-neqqar annu lxalat, tawwurt-nsent ar lǧennet ay aytma, yeshel maṭi maṭi. Muqaranatan wergaz iwɛer. Argaz li'annu ad iffeɣ ɣer berra, ad imlaqa lmacakil, lmacaɣil, ccubuhat, cahawat. Walakin tameṭṭut ay aytma abrid-is ishel maṭi ɣer lǧennet. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Subḥan Allah. Yenna-yak tameṭṭut, ma yella tesqum s uxxam-is, tetteg uxxam-is, teẓẓul ṣṣalawat-ines lxems deg lweqt-nsent, teẓẓum Remḍan-ines, حصنت فرجها, ur txun ara argaz-is, وأطاعت زوجها, teṭṭuɛ argaz-is, bilmeɛruf ṭabɛan. Teṭṭuɛ argaz-is, ayen yellan ad s-d-i'emmer bilmeɛruf. Ama ma yella i'emmer-itt-id lḥaǧa yellan فيها معصية، فلا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Wayi ulac ccek. Ma yella tewwi-d rebɛa-yi, yawm lqiyama ad s-d-inint lmalaykat, ikcem tawwurt i tebɣiḍ, tewwura n lǧennet. Ikcem tawwurt i tebɣiḍ, tewwura n lǧennet. Ccahid umeslay deg lḥadit-agi: وأطاعت زوجها وحصنت فرجها. Teṭṭuɛ argaz-is. Walihada, ay aytma, mi ara ad d-nini i lxalat akka طاعة الزوج, xilla n lumur. فمن طاعة الزوج مثلا, ad d-nefk بعض الأمثلة على سبيل التمثيل، وإلا mačči d kra ara d-iḥṣu yiwen. فمن طاعته أن لا تخرج من بيته إلا بإذنه. Annu tameṭṭut ay aytma ur tetteffeɣ ara deg uxxam n urgaz-is, anagar s lidn n urgaz-is. Fa ma yella teffeɣ tameṭṭut deg uxxam n urgaz-is, bla ma tcuwer argaz-is, u lukan ad iɛlem argaz-is ur ibɣi ara ad ifqeɛ, taya yeqqar-d fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام: أيما امرأة خرجت من بيت زوجها وهو كاره, ur t-id-tcawer ara, yerna ur ibɣi ara. D acu i d-iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام? لعنتها، لعنها كل ملك في السماء. لعنها كل ملك في السماء، ولعنها كل ما مرت عليه. Ad tt-leɛnen kull lmalaykat i yellan deg yigenni, ad tt-leɛnen. U kull anda ara tɛeddi deg ubrid, d ccǧer, d ablaḍ, d ayen i yellan deg ubrid-is, ad tt-leɛnen. فمن طاعته annu ur tetteffeɣ ara anagar s lidn-ines. Tumma ay aytma, argaz kadalik ur ittili ara ǧaḥid. Ur ittili ara akken i s-qqaren ibluki deg uxxam kan, ur tetteffɣeḍ ara. Ay argaz, ad ruḥeɣ ad ẓreɣ imawlan-iw, xaṭi, ruḥ ad ẓreɣ yemma, xaṭi, ad ẓreɣ yessetma, xaṭi, ɛmumi, xwali, xaṭi. La, ay xaṭi. وكذلك على النساء كذلك, ur ttkettir ara daɣen deg urgaz-im. Abrid akka, matalan, deg ssmana, deg 15 n yum, deg ccher akka, ad ruḥeɣ ad ẓureɣ imawlan-iw, ma yella teṭleb-ik-id a yemma tmeṭṭut-ik. صلة الرحم. Walakin chaque jour, din kan, din kan, a tameṭṭut tesɛiḍ labudda axxam ad tesqumeḍ zzay-s, tesɛiḍ dderya, tesɛiḍ ccɣel n wexxam. بين الإفراط والتفريط. Iddi wala di l'ifraṭ, iddi wala di ttefriṭ. Ilaq wasaṭ kan. ومن طاعته كذلك, ay aytma, Wagi ay aytma muckil ɛawiṣ, muɛḍam macakil zzawǧiyya ay aytma yettas-d deg nnuqṭa-yi. وهو حق الفراش. حق الفراش. فمن طاعة المرأة لزوجها أن تمكنها من نفسها. فقد قال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا باتت المرأة, ma yella tgen tmeṭṭut, هاجرة لفراشها وزوجها عنها غضبان، لعنتها الملائكة حتى تصبح. Ad tt-leɛnen lmalaykat alamma d ṣṣbeḥ. ثالثا كذلك ay aytma, من طاعة الزوج, أنه ilaq ad tqadreḍ imawlan-is, ilaq ad tṭuɛeḍ imawlan-is, ilaq ad teḥtarmeḍ imawlan-is, ilaq ad tɛasseḍ s ṭṭaɛat n leqder. Fa ma yella argaz-im tebɣiḍ ad irḍu fell-am, u argaz iferreḥ mi ara d-iẓer tameṭṭut-is teṭṭuɛ imawlan-is, tettqadar imawlan-is, tɛella-asen leqder imawlan-is. Fa wagi من طاعة الزوج. Fa ma yella tettṭuɛeḍ argaz-im, u deg lǧiha imawlan-is ur sen-tɛiṭ ara leqder. Larubbama balak tettqabaḥeḍ-iten, larubbama balak theddreḍ fell-asen yir imeslayen, d akken annect-a d ayen i iqerḥen wul. La cekk annu argaz ur ireḍḍa ara. La cekk annu argaz ay aytma ur ibɣi ara akka annect-a. Ibɣa liḥtiram yellan mutabadal. D imawlan-im kemmi ad nqadreɣ, ula nekk d anwa i d imawlan-iw ilaq ad nqadreḍ. Wagi من باب الإعانة على بر الوالدين. Ɛawen a tameṭṭut, ɛawen argaz-im i wakken ad iṭuɛ imawlan-is. Ur hedder ara f imawlan-is deg leɣyab-nsen s ccer. Mahma kan ṣṣut n ayen i m-xedmen, ur hedder ara akken. Li'annu ad t-iqerreḥ wul-is. Bal ɛawen-it. Ɣas ukan imawlan-is fi ḥedd datihi adan argaz-is, win-as ay argaz, akken bɣun xedmen-ak lemmer d imawlan-ik. Ṭuɛ-iten, ɛell-asen leqder, ur sen-xeddem ara ccer, ur ttsipar ara gar-asen, ad nruḥ ad nẓur-iten. Wi من باب إعانة الزوجة على طاعة زوجها. كذلك ay aytma, من طاعته عدم أذيته. Annu tameṭṭut ay aytma, وللأسف الشديد, mi ara d-nsal akka بعض الحالات, kra n lxalat, للأسف الشديد, mi ara tettqabaḥ argaz-is, wa as-tettarra awal i urgaz-is, wala rubbama ad tessubu argaz-is, u mačči d lmuḥal tameṭṭut ad tessaweḍ ad tewwet argaz-is. Wagi ay aytma أمر محرم. Wa cuf ay aytma d acu d-iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم. Iqqar: إذا أذت المرأة زوجها, tameṭṭut ara d-iɛdun argaz-is, sawa'an d yir imeslayen, sawa'an tettarra-yas lehdur. D acu nenna-d bicerṭ ay aytma? Ilaq liḥtiram ad yili mutabadel. Ur tettṣubbuḍ ara ci tameṭṭut-ik, wa tɛass tameṭṭut-ik ad tessusem. Tḥeqqreḍ ara ci tameṭṭut-ik, wa tɛass tameṭṭut-ik ad tessusem. Ilaq ad yili iḥtiram mutabadel. Ci ad tɛebseḍ ur teqqareḍ susem. أكرمكم الله وأكرم هذا المجلس, mačči d taqjunt i tella. Tayi d tameṭṭut-ik yellan d lamana. Ilaq ad yili iḥtiram mutabadel. Asmi ara d-yili argaz illa d rrwa, tameṭṭut ta'eddut, iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: إذا أذت المرأة زوجها نادت الحور العين, الحور العين di lǧennet, قالت: قاتلك الله، لعنك الله, kem ilɛen Rebbi, kem ineɣ Rebbi, ur t-addi ara, فإنه عندك يزور أو عندنا زائر, iruḥ ad d-yas ɣur-neɣ. ويوشك على تركك أو فراقك. يوشك على تركك, ya imma ad kem-ibru, أو فراقك, yeɛni ad immet. Anda ara iruḥ ad d-yas ɣur-neɣ, ur t-addi ara. Tameṭṭut ara d-iṣawten ad tadu argaz-is. إذن aytma, قبل هذا نسعى جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد تقوى، قرية لقدة، بلدية أيت إسماعيل، والله لا يضيع أجر المحسنين. Ilaq ad ḥṣunt aytma lxalat-nneɣ mliḥ mliḥ. Akken i d-nniɣ deg tazwara, annu argaz-im a weltma, d wayi i d tawwurt-inem n lǧennet, d wayi i d tawwurt-inem n tmes. U nefka-d kra n ladilla. Fa tameṭṭut ay aytma ara d-yessawḍen, anda i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: إذا صلت المرأة خمسها، tẓalla ṣṣalawat-is lxems, وصامت شهرها، tẓum Remḍan-ines, وحصنت فرجها، وأطاعت زوجها، ad tt-xeyyren lmalaykat, tekcem tawwurt n lǧennet i tebɣiḍ yawm lqiyama. Walɛaks, tameṭṭut ara t-yadun argaz-is, balak as-tgir yari imeslayen, wayi d tawwurt n lǧahennama i s-d-ittɛassan. Newwi-d ḥadit aytma, أحد الدروس الليلية, anda i d-yusa, slemt mliḥ aytma, lxalat, ay yessetma, slemt mliḥ lḥadit-agi. Yusa-d Abu Hurayra رضي الله عنه, idker-as-d yiwet n tmeṭṭut. Yenna-yas: يا رسول الله, yiwet n tmeṭṭut تكثر من صلاتها, mačči tettẓalla xemsa ṣṣalawat-ines kan, tettẓalla xemsa ṣṣalawat-ines, tettẓalla rawatib, tettẓalla nnawafil, tettqeyyim lleyl. وتكثر من صيامها, mačči tettẓumu Remḍan-ines kan, tettẓumu Remḍan-ines, tettẓumu letnayen d lexmis, Ɛacura, Ɛarafa. وتكثر من صدقاتها, tettṣeddiq, tetthewwi. D acu tesɛa yiwen défaut? غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. Illa annu taddu lǧiran-is s iles-is. Yenna-yas Nnabi صلى الله عليه وسلم: هي في النار. Tayi attan deg tmes. Tayi menhu i taddu? Taddu ɣir lǧiran-is kan. Icehhed fell-as Nnabi عليه الصلاة والسلام attan deg tmes. Aqɛad ma yella taddiḍ argaz-im, tessawḍeḍ argaz-im, iqbeḥ iles-im urgaz-im. Wayi d lḥaǧa yellan meqqer. ولهذا slem ay aytma, ay yessetma, lxalat, lḥadit-agi yellan ihder-aɣ-d fell-as Nnabi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yak Nnabi عليه الصلاة والسلام asmi i yuli igenni في قصة الإسراء والمعراج. Yenna-yak: أريت النار. Yenna-yak: ẓriɣ times, iwala-yas-d Ṛebbi times, iwala-yas-d Ṛebbi lǧennet. فوجدت أكثر أهلها النساء. A lxalat, ay yessetma. Yenna-yak: ẓriɣ lǧennet, ẓriɣ, ɛafwan, times, أعاذنا الله وإياكم منها. Yenna-yak: walaɣ lketṛa i tt-ikecmen d lxalat, يكفرن. Yenna-yak: kefrent. Nnan-as: يا رسول الله، يكفرن بالله؟ Kefrent s Ṛebbi? Yenna-yas: xaṭi. يكفرن العشير. يكفرن العشير. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. D acu i d défaut-nsent? Nekrent lxir i yirgazen-nsent. Wi s-qqaren يكفرن العشير. Argaz-is meskin yettneɛtab fell-as, yettbekkir ṣṣbeḥ ixeddem, yetthembir deg berra, balak ixeddem lxedma i yellan ẓẓayet fell-as, i wakken ad s-d-yawi lmakla, ad s-d-yawi tissi, i wakken ad s-d-yawi ad s-isses, i wakken ad ineɛtab ɛam kamel. Wayi d lxir. D lxir yellan fell-am meqqer, xedma n urgaz-agi. Walakin ma yella teẓra yiwen n défaut zi-s kan, ad tenker merra ayen i s-d-ixdem lxir. لو أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا قالت: ما رأيت منك خيرا قط. Ci ur txeddmeḍ ara, ci ulac, ci atan ur txeddmeḍ ara. يكفرن العشير. Fa ilaq ad ḥadrent yessetma-tneɣ mliḥ mliḥ. وآخر نقطة ad xetmeɣ zi-s i d-nniɣ, yeɛni طاعة الزوج, لا يعد ولا يحصى. Annu tameṭṭut ay aytma ilaq تكون في خدمة زوجها. U d tayi i d lemxeyyer n lxalat. Nenna-d ay aytma axi irgazen lemxeyyer menhu? Anda i d-yenna Nnabi عليه الصلاة والسلام: خيركم خيركم لأهله. وكذلك lxalat ay aytma. Iqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: خير النساء, lemxeyyer n lxalat, خير النساء من إذا رآها زوجها سرته. Lemxeyyer n lxalat, tameṭṭut ara d-ikecmen argaz axxam-is, ad s-teɛǧeb. سرته، وإذا أمرها أطاعته، وإذا غاب عنها حفظته في نفسها ومالها. Tameṭṭut ara d-ikecmen argaz uxxam-is, ad tt-iwala, juste mujarrad ad tt-iẓer kan, ad ifreḥ. Mujarrad ad tt-iẓer, ad ifreḥ. وهي أنه من طاعة الزوج ay aytma, ilaq tameṭṭut كذلك ay aytma, ad tesqum s urgaz-is. كيف ذلك؟ Ilaq ad tcebbeḥ i urgaz-is. Ilaq ad tesqum s lhindam-ines, ccakl-ines lxariǧi, daxel uxxam-is. Ilaq ad tcebbeḥ iman-is i urgaz-is. Ilaq ad tqeɛɛed iman-is i urgaz-is. Mačči ad d-tekcem kan axxam ad tt-taf yir ḥala. S tjellabt-nni kan n weɣrum, tettriḥ d lebṣel. Umbeɛd mi ara teffeɣ ɣer berra s rriḥa, s lparfum, abadan. Wayi d leɣlaṭ ameqqran ay aytma. Wayi d leɣlaṭ ameqqran. ولهذا llant lxalat للأسف الشديد, akken i ɣ-d-nna irgazen. Llan kra irgazen, mi ara d-iffeɣ ɣer berra d lmalaykat, mi ara d-ikcem axxam-is d lweḥc. كذلك lxalat, mi ara ad tili deg uxxam-is d lɣul, mi ara teffeɣ ɣer berra d taɣzalt. D lmalika. A weltma, d lmalika deg uxxam-im, mačči deg berra. D lmalika i urgaz-im, mačči i lɛibad. ولهذا taqsiṭ kan ay aytma, ila teḍra deg lwaqiɛ, akka ad kem-tt-id-ḥkuɣ akka-ya بالاختصار. Tṣeḥḥa neɣ ur tṣeḥḥa ara, الله أعلم, walakin tesɛa lmeɛna. Inna-yak yella yiwen urgaz, chaque mi ara tettwaɛreḍ ɣer tmeɣra, chaque mi ara tekker ad s-yini i tmeṭṭut-is, kker a tameṭṭut, atan nettwaɛreḍ, ad tekker ad theyyi iman-is, ad tcebbeḥ iman-is, aqefṭan n umelyun, wac merwaya, wac merwaya. ثاني مرة، ثالث مرة, chaque mi ara s-yini nettwaɛreḍ, ad tekker tcebbiḥ-d iman-is ɣer berra, deg uxxam-is tettbanduni-t. Tečča-t-id wul-is. Tameṭṭut-agi tura uɣiɣ-tt-id i berra neɣ uɣiɣ-tt-id i uxxam? Nettat tbanduni-t, tesqumay s wayen yellan deg berra. Yiwen n wass, yenna-yas: "Kker a tameṭṭut, atan nesɛa askuya n tameɣra." Ki lɛada. Tekker tcebbeḥ-d iman-is, telsa-d iman-is, wac m llebsa, wac m rriḥa, wac m lekḥul, wac m winna. Netta ur iheyya ara iman-is. Tenna-yas: "Ay argaz, d acu tettɛassaḍ? Kker ad theyyiḍ iman-ik." Yenna-yas: "Ass-agi d tameɣra-inu." Ay. Icaḍ timeɣriwin medden. Ass-a d tameɣra-inu. Idan ay aytma, ur ttaǧǧa ara argaz, ur ttaǧǧa ara argaz anda ara kem-ikreh, ur kem-d-iṭṭalay ara, wa d-iṭṭalay lɛib lxalat n berra, li'annu ttcebbiḥent-d iman-nsent, kemmi i t-ittpusin ad iɛṣu Rebbi. Kemmi i t-ittpusin i wakken ad iɛṣu Rebbi. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: "خير النساء من إذا رآها زوجها سرته، وإذا أمرها أطاعها، وإذا غاب عنها حفظته في نفسها ومالها." خير النساء, i d-yenna Rebbi lɛalamin, فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Tameṭṭut yellan teṣleḥ, ṣaliḥa, qanita, teḥfeḍ argaz-is deg lɣib-is. Amek i teḥfeḍ argaz-is deg lɣib-is? Yeɛni ur t-id-tettxun ara. Ur t-id-tettxun ara. Teḥfeḍ argaz-is deg leɣyab-is. ومما عم وكثرت البلوى deg lweqt-nneɣ ay aytma, illa muɛḍam nnisa ur ḥfiḍent ara argaz-nsen deg leɣyab-is, ayen i d-yettalin deg lmawaqiɛ n ttawaṣul lijtimaɛi. Tameṭṭut tettceyyiɛ ṭṭalab ṣṣadaqat deg Facebook i yergazen, tettɛelliq-asen, tettqeṣṣir did-sen, thedder did-sen, umbeɛd ad s-tceyyeɛ lkur-nni akka-yi ay yellan. Tameṭṭut ay aytma mustaḍɛafa. Tameṭṭut ḍɛifa. ولضعفها ay aytma, yenna-yas Ṛebbi lɛalamin: ولا تخضعن في القول. Ma thedreḍ d urgaz d aberrani, mačči d argaz-im, hder qis. Kecmeḍ ar tḥanut, efk-iyi-d aɣrum, acḥal waka. Ttaḍsa. Ttaḍsa-nni ara tettaḍsaḍ akken did-s, aqeṣṣer-nni ara tqeṣṣreḍ akken did-s. D acu ara d-yenwi wayi? La, waqila ɛeǧbeɣ-as. Waqila kecmeɣ ɣer wul-is. D ayen d-yenna Ṛebbi lɛalamin: ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. Win yellan ihlek wul-is, ad t-ikellex cciṭan, ad s-yini waqila, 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 wa truḥ akken waqila. Tumma lɛalaqat-ayi, ttaɛliqat-ayi, wa ad ihedder did-s, twalam ay aytma, tenwim ay aytma neɣ tisetma, argaz mi ara d-yaf tameṭṭut-is thedder d uberrani akka, tettqeṣṣir did-s, iɛǧeb-as lḥal? Abadan, yettwafqes zdaxel. Kadalik tameṭṭut, kemmi a weltma, kemmi a weltma, a lukan ad tafeḍ argaz-im iruḥ ḥedd lxalat deg berra akka, yettqeṣṣir did-s, ihedder did-s, ad kem-iɛǧeb lḥal? Ur kem-iɛǧib ara lḥal. Tettwafqseḍ. Kadalik argaz. Walihada, cuf ay aytma d acu txeddem lɣira. Ki llan ṣṣaḥaba di Ṛebbi fell-asen. Iqqar-d Ibn Mesɛud. Ibn Mesɛud, di Ṛebbi fell-as, ṣṣaḥabi ljalil: لو رأيت رجلا يتحدث مع امرأتي لقطعت رأسه. S lqewwa n lɣira, nekk lukan ad afeɣ argaz ihedder weḥd tmeṭṭut-iw, ad s-qelɛeɣ aqerruy-is. Leɛǧab n ṣṣaḥaba. Sawḍen-as lexber i Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Yenna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: أتغارون من غيرة سعد؟ أتعجبون من غيرة سعد؟ والله لأنا أغير منه والله أغير مني. Linsan ad ihder weḥd tmeṭṭut yellan d taberranit fi ḥudud ccerɛ. Tusa-k-id ad k-testeqsi, jaweb-as-d. Ama d taḍsa-nni, lehdur-nni, umbeɛd lxalat yellan xeddment deg, matalan, sseqrayent, neɣ tkecmeḍ ad tafeḍ deg lbiru iman-nsen kan. Netta kan waḥid urgaz iman-nsen kan. Lxulwa lmuḥerrama. Lxulwa lmuḥerrama. Idan ay aytma, wayi bixtiṣar. Bac ad yili ttawazun, bac ad yili ttasawi. Cak tameṭṭut, cak argaz, iǧɛel-as-d Ṛebbi lɛalamin lḥuquq, iǧɛel-as-d Ṛebbi lɛalamin lwaǧibat. Asmi ara ad msawant lḥuquq, u ad msawant lwaǧibat, dinna ara tili d lɛica rraɣida, tamɛict ḥlawen, tamɛict taẓiḍant, dinna sser gar-asen. Nessen ay aytma lɛibad d imɣaren, d imɣaren, meqqrit di leɛmer, tamɣart 80 sna, amɣar 95 sna, ad taf mazal-it teffeɣ, illa sser gar-asen. Ɛacen deg lehna, terfed-it, irfed-itt. إذن أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم واهد شبابنا وشباب المسلمين. أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.